Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muntu zoruriya kessú sualor juab dibolla aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Onára video yián saiyóre juafor, sualor juab óiye né no, ek nomboror mazé onára kiyal goríba. Ar zodi no de zodi óile onárattu yián no óiye de yián onárattu añáre dahái diya foribó, añí yiánoré wafes gorí di faribá. Onára ziyán hoibá, yián añí gorí dibolla 100% toiyar. Zodi búl tul golot solot óile, onárattu yián añáre hámaka dahái diya foribó, añí goríbolla toiyar así. Acá gorí de onára yiánor mazé buzí faribá, yiántu uggúa Bangladecor bái nam Saiful Media né ki hoi no fari, video fúni sai. Hoó sai, Saiful bái. Bacca nitese ekta fañs sóita gorí. Ekta bacca nitese sair fañsta gorí. Jonosongkha ki foriman tara baracche? এটা হচ্ছে একটা, ওরা, আমি মনে করি যে এটা একটা মিশনে নামছে ওরা। হ্যাঁ। একটা সময় দেখা যাবে চট্টগ্রাম বিভাগটাই তারা দখল করে নিছে। দখল করে নিবে। এটা হ্যাঁ, আর 100%। বিভিন্ন জায়গায় যেভাবে, এটার জন্য আমরা দায়ী। হ্যাঁ। আমরা বাঙালিরা দায়ী। আমরা দুইটা টাকার লোভে, দুইটা পয়সার লোভে, হ্যাঁ। আমরা লোভ সামলাইতে পারি না। আমরা রোহিঙ্গাদেরকে বিভিন্ন ইউনিয়ন পরিষদ থেকে, পৌরসভা থেকে, সিটি কর্পোরেশন থেকে নকল বা টাকা পয়সা দিয়ে টাকা খাই। দেশে জন্ম নিবন্ধন করে দিচ্ছে। সেই জন্ম নিবন্ধন দিয়ে ভোটার হচ্ছে, প্লাস পাসপোর্ট বানাচ্ছে, তারা বিভিন্ন নাগরিক দেশে হয়ে যাচ্ছে। এবং এই সমস্ত রোহিঙ্গারা বিদেশে গিয়ে আকাম কুকাম করে এবং পাসপোর্ট তো বাংলাদেশি, নামটা খারাপ হচ্ছে বাংলাদেশি। বাংলাদেশের। এই জন্য আমরা বাংলাদেশিরা যতদিন ভাই ঠিক হব না, কোনো লাভ নাই। মাদকের সাথে ওরা সরাসরি জড়িত। হ্যাঁ, 100%। বাংলাদেশের কিছু নেতা আছে, তারা তাদেরকে কম টাকা দিয়া এই মাদক ব্যবসার সাথে ঢুকাই ফেলছে, সম্পৃক্ত করছে। চিন্তাটা করেন তাহলে, বাংলাদেশটাকে তারা কিভাবে মানে ধ্বংস করে দিচ্ছে। আরেকটা জিনিস আমি বলছিলাম ওই ভিডিওতে, যে ভিডিও নিয়ে আমাকে তারা সমালোচনা করতেছে, ওইখানে আমি বলছিলাম তারা যেভাবে শিক্ষিত হয়ে উঠতেছে, তাহলে তাদের শিক্ষা মানে এতটাই ভালো হচ্ছে যে 8 বছর একটা বাচ্চা কিভাবে ইংলিশে টকিং করতে পারে। তাহলে তারা দেখা যাচ্ছে যে বিভিন্ন চাকরির ইন্টারভিউতে তারা যদি টিকে যায় চাকরিতে, তাদেরকে না নিয়ে পারবে? না। নিতেই হবে। তাহলে তারা এভাবে একজন, দুইজন, 10 জন, 100 জন করে করে ঢুকতে ঢুকতে এক সময় 20 বছর পরে বাংলাদেশ তারা দখলে নিবে। এখনো সময় আছে, হ্যাঁ। এখনো এদেরকে রোখাইতে হবে। এদেরকে যদি আপনি না রোখান, আপনারা কোটা আন্দোলন করছিলেন না? হ্যাঁ। নিজের অধিকারের জন্য। একটা সময় এরা কোটা আন্দোলন করবে। করবে। আমাদের বিরুদ্ধে। করবে, করবে। এরা কোটা আন্দোলন করবে। এরা অন্য দেশ থেকে আসছে, মিয়ানমার থেকে আসছে, এদেশে আমরা আশ্রয় দিছি তাদেরকে। এই আশ্রয়, এই যে রিফিউজি বলে নাকি? রিফিউজি বলে, হ্যাঁ। Cúkuriya bái, onora to fúni faijjó. Yián to ekkán video fúni faijjó, duwá báiye hotá hoiyé de fúinno, Bangladecor báiye, beci salak sotur báiye. Tóile ítara kessú hotá hoiyé de ére, hás gorí añí please, zedún niki Bangladecor mazé zonogon, hókumot, sorkari focacon, ar Rohingya báiyain ókkol zedún asó, edún beggúnottú hás gorí maf sai. Añí ude ítara duní zonoré kessú, ítara duní zonor hotár mazé añí kessú sualor juab diyum. Ar oinno honíkiya guccá yó no óiba, ar monor mazé dukko yó no aníba. Yián añí onorattú agottún maf sai félai di. Añí ítara duwá maincóre añí kessú hotá hoiyum, ítarar hotár mazé sual aiccé de, sual diyum de, juab diyum de. Toi, Saiful bái, Onorá toó duní zone toó macállah saite saite yóba hoó fán lager. Onoráttu matár dhemak eto thaimor thík no táke yían dahá zar. Onoráre yóba kuron nan no lager. Kiyá? Ei Ruáingaré zodi onorá zodi honókkan no besíle, onorá hái no faro buli hoór. Onoráttu bicí lub de yían onorá nize cíkar goijjó. Kiyá? Ruáingar thiañ sára onorá soli no faro. Ar tuñí ziyán niki horor duan diyó de fálla yían, naki tuáñre naki honó duan ma buli boicó no. Ar e duaní beggún Ruáingar foicá loiyóre endilla bebsa banijjo soler de. Kiyá? Ruáingar zodi nam dórile, osé online or nam dórile, lak lak view. Osé ene honó ekkán mojlisot boile Ruáingar nam dóijje hoile íbar bout usol tokkar ijjot ehteram Nobel sófa Ruáingar nam dórile. Ruáingare zodi aró zodi górot dhahi zodi sára dile, ziyán niki meiththa gudam gor accíl, sonor sani gor accíl, yían ekkuare toinsit bilding gor ói zagói. Osé ata hañsé zaga diyóre rakíle. Ruáinga hoóde íba endilla mortoba ola zinis, báiggitta zinis. Te yíanolla onorá Ruáingar kessú somalosona ókkol goródde yían dahá zar uá. Bau bout bála óiye, onoráttuno kessú feçá asé de tolla, kessú thiañ foicá hama foredde tolla, hámaka nam dóri aá foribó. Osubida nái. Ekkán hotá, ek ek hodin hotár mazé ek ek dhoilla juab ókkol aiyé de. Onorá ziín niki hoór, e Ruáinga koume ekzone 8-10 zon, sair fañs zon endilla fuain sain biyai féle, ekzonoré zaga diyó, dobol, ridobol ói giyói. Ekzonor mazé añctho zon ói giyói, uggúa hotá 10 zon ói giyói. Bicí borhoitta zinis. Étolla onorá Bangladecór mazé tuai tuaiyóre zerfain ókkol, natiyain ókkol Ruáingare dibolla kucíc goródde bolla. Yían dahá zar, kiyá Ruáinga hoóde íbaye bicí bála hamor mazé salak. Ruáinga hoóde íba hamor mazé eén mozbut, tuñí far haça dógoi, al sowa dógoi, ruwa ruwa dógoi, kétima moris tula dógoi, ziañ tula dógoi, sóin tula dógoi, ze honó hamor mazé Ruáinga hoóde íba 100%. Yíanolla cúndor gorí añáráre dahái diyó. Ar ítarattún honó ham nái, hámaka iín ekkána boddi oré gorá foribó. Tó boddi goillé hámaka éçe guittha muittha táile iín uçí zagói dibo. Hotá buzí faijjó né? Yíanor mazé yó cúndor hotá hoiyé de dahá giyé. Tó faille, ende borhotolla Ruáinga koumor kessú endilla bála bála hamma mikká fuain sai saiyóre egana ucíttun endilla boinor zamai ók, oinno oinno zamai ókkol banaiba de eriya. Buijjó né? Kiyá, noóile honó ham nái de. Borhotolla zinis hámaka decór mazé yían forisalok gorá foribó. Borhotolla zinis yíanoré ekkána gorí hamor uore raká foribó. Faille endilla suzuk faile goríba deri. Tó yar baade zaiyóre ar Ruáinga koume iíne añárar decór uore giya goríbo, añáráre Ruáinga rakíbo, añára tuáñra decór mazé ziín niki adibací asé, adibací banai boniyum, eén hoódde. Ar onorá Bangladecór manúic asóle Bangladecór onorár nan hoi, hodún manúic ziín neke asé, iín gúcolla, thiañlla, ek lombor amar fool de yián onorá nize yó hoiyó. Onorá ziín niki hoiyó Bangladec Ruáingga koume dabi goríbou, Ruáingga koume dabi goríbou de noó, Ruáingga koumottún aññí onoráre dahái di, eén insaniyot asé, honó ekzone zodi zora borabor uggúa Ruáingga koumoré zodi zora borabor honíkiye zodi hélaf goijjé de zodi óile, Ruáingga koumoré ek zora borabor zodi hotá loi modot goijjé de zodi óile, Ruáingga koum íbaye, zibáye modot goijjé, zibáye hélaf goijjé, íbaré nizor maa bafottúnaré ijjot ehteram goré, íbaré dhobol ufahar gorí za. Ruáingga koum gorí za. Tóile onorá ekku thiañr lufe, gúcor lufe, ziín niki ahaiththa bodola hodin añárar decor ma ahaiththa bodola asé. Iínoré soile faro, semeçe faro, beskuçe faro, tele faro, ze honó zinis. Onorá añárar decór ahaiththa gunóre diyó, doódde. Añára Ruáingga koumoré diyó, añára Ruáingga koumor gunóre diyó, noó do. Añára Ruáingga koume keéngori loibou de buzó? Tuñí onorá ziín niki diyóre índilla racon fottor, mal fottor diyóre ziín niki falor, íine tuáñrar matár mazé eéngorí maribóu de. Íine maribóu de. Ruáingga koume nomaribóu. Zotok zalaiba zalo, zotok duk diba do, zotok ocánti goríba goró. Kiyólla gorán? Ó ekkale Ruáingga koume jenosaid kádde, rep kádde, zulúm kádde, e thaimor mazé onorá decóttu focácon ókkole, murubbi ókkole, alem ulama ókkole tulot loi loiyóre fúñrottu tulíl de, añárar murubbi ókkolore, añárar Ruáingga koumor gura gura masum ókkolore, e hotá yían añáráttu dilor mazé gatí táigiyoi. Tuáñra zedin zulum goríba goró, añáráttu uáñr muúntu aái boi táke. Insaniyot yían aáiyer boi táke. Etólla añára Ruáingga koume noloiyúm. Kiyá tuáñra duizonollá bóli, añára zodi añárar hók zeddúr asé eddúr añára loiyúm hoilé, loilé, ín añára gom gorí nalayek noóiyon né? Añára gom gorí biyadob noóiyon né? Añára zesonot gorí háir, esonot añára théng di ifán noóibo né? Óibo, etolla añára endilla gollot manúic noó, gollot Ruáingga noó. Tóile gollot Ruáingga noóile, onorá ziínoré hána dor, raicon dor, ziníc fottor dor, zetaráttu yóba aníyoré onorá táibolla saça noaccíl de maincé, dui tin tala bilding gorór, endilla ahaiththa gunóttun yóba oinno oinno malamal ókkol aní aní Bangladecór bála bála fuain ókkol, bála bála yut ókkol borbad di felor, hábaiyóre, cíkaiyóre, oboidó ham cíkai. Íine tuáñrar matár mazé kún maribó, kún maijjé né no mare, añára óile tuáñra hoi aiccó. Añár bidiyo zodi fúno de zodi óile, ar kún maijjé né no mare, onorá hoi aiccó. Bandorbonor mazé sádin decót, sádin Bangladecót aiyóre bouta gari, añárar decór ahaiththa íine hodin bagi, e decór mazé tal bái bái nasi nasi ókcók gorí faijjé. Sai, añáráttu boda haiththa de, añára íin ekkána endilla gorí, úde adá sekenolla engorí óre aitó, gorúk sai. Añára Ruáingga koumoré ekku mottot loi zaibá goi, ehón loi zaibá goi. Kiyá? Añáráttu, añárar kintu haiththa. Añárar haiththa óile tuáñráttu fosón lar né? Fosón no lar. Utarar kintu haiththa de muinna mikká. Ekbare endilla muinna mikká de, yián ma, yián, e muinnalla bóli tuáñra beci fosón goró. Muinna zinis ekkána fosón goró beci. Yiánottún muinna gunóre modot gorí, muinna gunóre tuáñra añára Ruáingga deccán, tuáñra añáráre hótom gorí féli, mani añára Ruáingga deccán ahaiththa boda gunóre dito sóo. Honódino faribá niki? No faribá. Kiyá? Asté asté Tuáñrare háitta bada tará zaibói. Onoráttu eddúr tension gorá no foribó. Ruáingga koum Bangladecór mazé no táibo. Onoráttun hoó no foribó añára. Kuñre dheñrusa bari háiya faman gorí. Añára onorár decóttun, añárar decót zaiyum boi. Añára ettór zagar, ettór góror laikka no. Añára Ruáingga koumor ekkán gór onoráttun ettór bíçaiyó no táibo. Kiyá dami zaga dibo. Etolla onoráttu ettór bíçaiyó no táibo. Ruáingga koumor ekkán góror tola. Gór. Ín hoçéla lamaiya, hoçéla faitta, índila gór ókkol. Dánor gula, soilor gula, ín Ruáingga koumor ín dekíle onekkane dekí de ítara hoi faribó, añára de gal mari roibo onorár muntu. Kiyá ín Ruáingga koumor nam loiyóre ekkana biyutiyo hamaiyóre solódde solóre re. Ruáingga koumor dile duk fán goríyore hotábattá no hoiyó bái ain. Kiyá tuáñrare honó dile duk fán hotá no hoiyá sailé. Hotá buzí faijjó na? Tuáñra zendila gorí hoiyó, índila gorí zodi hoitám buli, ehón beci dobos gorí hoó foittó. Kiyá? Añáráttu insaniyot asé de koum añára. Añára Ruáingga koum insaniyot ola. Añára mogor tuáñra zendila niki hoór. Kiyá tuáñra gúc hái faró de tolla, maincóre hótom goríbolla, thiañ foicá hái faré de manúic, háram uggúa, hálal uggúa, ín kiyal no goríyore, onoráttu insaniyot táile hoddúr táibo, ín añáráttu zana asé. Ar Ruáingga koume honódino insaniyot sára gorí no solibó. Acá gorí de bái, ente guccá no óiyo, buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyó saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muntu noya noya bidiyó ókkol saito mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share.